Gabe pinta putih ma mula. Olo hubereng nian padompak hamuna dua, ai agak cocok ke do merasa. Jadi son, adong do huboan hami songon pansamot. Asi ma roha ni Tuhanta, manamoti na uli ma, manamoti na denggan ma tu angka pinomparmuna. Asa dohot songon nidok ni situatua ma dohononku. Asa Ompu, atau hadi, ditogu-togu ni horbo. Nang ma laengku do ibotongku saur matua. Baen pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Eme sitamba tua ma lae dohot i ho ito, parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua. Horas ma laengku dohot ibotongku di parorot. Emma tutu. Sahat ma solu, ditogu tu bontean, di Tigaras. Sahat ma laengku, leleng mangolu ibotongku. Sahat tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma na boi na hupasahat hami da ito da. I do. Emma tutu, emma. Au pe ngeleleng na tahu. So salang marpitu taon, anggo so suan taon. Nah, jadi kata si Berko, bukas ni paktu, bukas ni pangkataionku. Jadi asi ma roha ni Tuhan. Dison hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Asi ma roha ni Amanta Debata, ganjang ma umurmu, rap ma hamu saur matua. Alani di hamu amang panggual panggosi. Di na pasahathon ulos hera ma hami, manda ma. Jadi las roha nami, mauliate nang di Tuhanta, di pamasumasu hamuna di bagasan sadari on, tiur saluhutna, jala ndang adong na ribut sonang sudena. Permasalahan hidup. Sude do i, ndang holan di parsaripeon, di pekerjaan ada juga. Di dia pe adong do i. Soalna hita do bagaimana kita menyikapinya. Jadi pos do roha nami di hamuna dua. Pos sada do rohamuna tu dolok tu toruan. Ate amang hera, songon i ma. Parmusik nami, asa baen hamu ma amang na hombar. Donganku gabe saur matua. I do, horas, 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 horas. Disomba angka boru. Nang ojak boru nami, na gabe parumaen ni Raja Situmorang. Suang songon i ma anak ni Situmorang na gabe ina nami. Gabe. Waktu adat terumum, pasahaton nami ma ulos na gorang tu hamu angka lae nami, boru nami dohot angka ibebere nami. Parjolo dohonon nami, parprovinsi Baganding ma i dohot Pardingdingan. Horas ma antong hamu na marhahamaranggi, horas denggan do hamu, ina nami masiperi. Emma tutu. Apa tadi kosong pasahaton nami ma ulos na gorang. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat ulos na gorang, pasahat nami tu hamu boru nami. Sahat hita gabean. Emma tutu. Dipasahat ma. I do. Horas ma, horas. Horas ma. Udah, udah. Yang seberang jangan ngecek dulu. Oke, pandang kemari, Nang. Mauliate ma. Jadi didok roha, uduti hamu pola foto i. Hamu ma marfoto da. I do. GKP Jemaat Khusus Immanuel Jalan Asahan turut bersukacita karena hari ini ditetapkan Tuhan bertambah satu helai, satu keluarga dengan keluarga besar Situmorang. Di sini kami mengucapkan selamat untuk Amang dan Inang, Inang Sintua boru Manurung, terkhusus Inang Sintua boru Manurung. Kita dari punguan para penatua atau parhalado, PHJ, ada, apa namanya, panti-pantian atau Inang sudah mengerti lah itu apa, berapa di dalamnya. Jangan dilihat dari jumlahnya, lihatlah doa dan harapan kami kepada kedua mempelai ini. Berjalan. Iya, parmusik nami baen ma. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jadi, ala rap do hami dohot amang penasehat, amanta Siopi, jadi na roha asa idokkon pasahat hami ma penasehat, asa bertemu hami. Songon na tangkas taboto, adong do patipatianta. Nunga pungu dibaen hami dison, naeng pasahaton nami ma tu amang dohot inang. Nga diboto hamu sadia godangna, sadia otikna. Songon hata ni natuatua i ma sidohonon nami. Tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi pasahat hami, tung Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. I ma sian hami, sian pengurus dohot anggota Saringkang Saur Sapandapot, laos dipasahat ma tu bona ni hasuhuton. Jadi ala adong do dison dongan nami saodoran, i ma nangkin sian manten, sian na mardongan sahuta dohot simatua ni boru dison, asa baen hamu ma jo musikna 2R. Ku sayang padamu. Hanya satu dalam hatiku, cinta suci kepadamu, sungguh tiada di dalam dunia. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu dongan tubu nami. Adong ulaon ni marga Sitorus, nangkin nga dipasahat bapa nami sian on dohot nami mandar hela. Sipangkeonmu ma i, molo adong ulaon ni Sitorus, ulaon Situmorang, i ma tandana naung marhasohotan. Tanda ni las ni roha nami di bagasan tingki on. Nunga jojor be hami dison naeng pasahathon ulos. Molo tung songon on pe, bapa, inong, na boi tarpatupa hami, asa titik ma na tinopa, hurang las ni roha, tung songon i pe na tupa partangiangan na hita tu Amanta Debata, pangkorhon ma i godang pasupasuna. Nang di boru nami, hela nami, mangkuling ma na taganing, hoana ma palupaluna. Tong ma hamu mangalabui hami di tingkina, molo boi, anak ma buha bajuna. Di las ni roha nami, pasahaton nami ma ulos di bagasan tingki on, salas ma roha, pate. Pande nami, na tung dongan nuaeng angka na rasaon. Baen ma dua alaman i jo, baen jo. Baen, baen, baen. sangat baik sama kita, kita masih dijaga, diberi kesehatan, hingga kita masih dapat sini berkumpul untuk merayakan pernikahan kakak kita ini dan lain ini dengan berbahagia. Bang Ramson Situmorang, selamat berbahagia, Kak, ya, selamat menempuh hidup baru. Baik-baik nantinya, Kak, ke depannya di dalam rumah tangga kalian. Nanti untuk harapan terus dari aku untuk kalian, untuk rumah tangga kalian, diberi perlindungan daripada Tuhan, diberi yang terbaik daripada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kak Ima di sini mengucapkan selamat berbahagia untuk kakak kami, Kak Ima, dengan Bang Acong. Kami sudah lama mengenal abang kami ini. Sudah sekitar 8,5 tahun menjalin kasih. Nah, hari ini Tuhan memberi hadiah panjangnya perjalanan kasih kalian, Kak, Bang. Hari inilah Tuhan memberikan waktu yang tepat untuk orang kakak dan abang membina keluarga. Semoga keluarga kakak dan abang diberkati Tuhan, semakin takut akan Tuhan, semakin bertumbuh dalam menjalin kasih kembali di hubungan suami dan istri. Seperti Kak Ima pernah bilang bahwa seorang istri itu adalah penolong, dan itu juga yang aku bawa selama aku berkeluarga. Nah, begitu juga dengan Kak Ima, tetaplah ingat itu, dan begitu juga dengan Bang Kacong. Semoga Tuhan memberkati. Ada untuk tempat tidur supaya tidurnya nyenyak, ya, semoga tidurnya nyenyak. Juga ada sedikit hadiah dari kami untuk kenang-kenangan. Nah, Nanggo palola suratna i, ila ini, ila suratna i, Pak. Kasih surat. Ndang suda raja nami sombaon nami hamu. Nang pe sibahenon nami na so sadia. Alani raja nami, panai ma roha ni raja i. Asa ro hami mandapothon hamu raja nami. On pe parmusik nami. Alani ro ma hami mandapothon nasa horong ni hulahula nami. Baen hamu partusi. Pasahat ma amplop na dia, 22. Nang do hita. Oke, selamat. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, ala ni tingki na denggan di hita. Mauliate ma nang di punguan na marlas ni roha. Tu hamu padua, tarlumobi ma bebekku si Ramson. Nga dapot na dijala hamu. Aduh, nga jumpang na diluluanmu. Nga dapotmu cita-citamu. Nga jumpangmu, nga dapotmu muse sirongkap ni tondi. I ma boru Sitorus, boru Allagan, na uli, burju do hubereng borungkon. Alana, ho pe bere, na burju do hubereng. Dohot ampara boru nami Sitorus nangkin, na burju do. Dison, ro hami angka tulang, nga huboto, boha, sian na menek, di parsikolaan, pangkilalaanmu. Jala cerita-cerita do ho. Hamu do donganku sian sikola SMA ninmu kan, sampe kuliah. Jala mangalului karejo ho, boha do tulang. Dipatudu Tuhan i do angka dalan melalui tulangmu. Jadi pesanku di, jadi nga dapotmu be. Dipasu-pasu Tuhan do. Dipargogoi Tuhan i dope angka tangiang ni angka na mangkaholongi i do. Jadi sipaingot tu hamu padua. Mungkin tulangmu do parjolo merasakan. Berengku di Jambi, borungku di Tebing. Tulangmu na masa i 4 taon, sada i Medan, sada i Sibolga. Na penting i hamu na dua, komunikasi. Anggiat ma tamiangta, tamiang na sude di na ro dison. Hamu hatop sadia denggan. Jadi paingoton di tulangmu ma ho, tetap ma ho na dua, berengku, borungku, komunikasi ate. Maol do mandalani hubungan jarak jauh. Alai hamu padua, Alai dipaham hamu disi. I do sipaingoton nami. Jadi, selamat berbahagia ma hamu na dua. Hamu na dua, angka pasikola do, Bang, angka kapiten do. Jadi, lebih paham. Ingot ma dalihan na tolu i. Jala unang lupa partanian. I do mulana, i do dalanta asa na boi pasabasa sian Tuhan i. I ma Tuhan. Nami, holong nami tu bere nami dohot boru nami. Bajo nang gondangna, arang-arang dari on mata urat tu bigi. somba ni beremi tu hamuna. Asi ma roha ni Tuhanta, ditambai ma di hita pasu-pasuna. Sahat ma tu hamuna. Jadi nami ma bere nami dohot boru nami. Mauliate ma tulang, tubu hita. Tu sa. Horas, horas. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So the sprinkle moon dust in your hair, of golden starlight in your eyes, so blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be and close to you.